E prome 6 lunanan ta bayendo hopi bon, positivo. Ja, manera cu nos sa aki, desde mei nos a drenta den low season, pero ainda no mi tin cu bisa cu segun mi e impacto di desaroyo geopolitico ta haciendo un impacto positivo pa nos, pasobra nos ta mirando e grado di ocupacion toch sumamente positivo y cu toch, apesar cu tin low season, menos barco, cu toch e barco no bin yen, dus cu ocupacion di mas cu 100%. Dus esey cu bo ta mira hopi famianan ta viahando hunto pa per cabin. Dus siguramente ta un desaroyo positivo. Nos ta conforme un tiki mas cu budget, dus siguramente ta algo positivo pa nos. No necesariamente. Hopi biaha impacto cu temporada di horcan tin un impacto pa nos ora cu e horcan ta desaroyando y ta pasando pa nort di nos, cu esey por interumpi e trayecto di crucero, pero no cu ta pa motibo di Aruba nan tambe. Ultimo tempo ta mas poco nos por haya un impacto di dje, como e ultimo ta 2 aña pasa cu ta tin net un horcan pasando, nos a haya un cancelacion di un, pero no necesariamente tin un impacto pa nos. Awe nos tin presencia di Minister Middelhof, Minister di Desaroyo Economico y tambe Minister di Turismo di nos hermana Isla Corsou, presente aki na Aruba awe, pa asina nos por firma un MOU cu ta marca algo historico. Nos a bini hunto den full esfera aki di Mundial, di Blue Wave. Nos a sinti un disponibilidad grandi di Corsou y tambe di Aruba. Lasonan di hermandad a uni nos, a uni ambos minister, a uni gobierno hunto y nos a sinti necesidad pa concretisa tur e sentimentonan positivo aki den un documento cu ta ancra nos na cooperacion. Mi ta kere pa hopi tempo nos por a mira cu Corsou cu Aruba ta traha riba e mesun problemanan, den e mesun sentido, bayendo den un direccion cu nos ambos ke wak e islanan crece. Anto debí na esaki ora nos a decidi di con no ta uni forsa, di con nos no ta complementa otro. Anto esey nos a bini cune, ami conhuntamente cu Minister Cecilia, bini cu iniciativa laga nos ban haci algo, pone algo riba papel y no solamente pa keda riba papel, sino pa tin un futuro, pa demostra zowel e isla, demostra e pueblo cu tin aki, e dos islanan ta sostene otro, pero no solamente riba nivel X, pero riba tur nivel, riba nivel di gobernacion, riba nivel di nos pueblo mes tambe. Anto esey ta locual cu nos a haci riba nivel di turismo, riba nivel di conectividad. Anto nos a traha un MOU pa di forma ey formalisa e parti aki, pero cu e pensamento pa sigui complementa otro di berdad, anto no laga esaki keda solamente na papel. Bon, el a nifica, mi ta kere nan tabata un momento emocional, laga nos inicia for dje parti caminda bo ta scucha bo himno na un stadion asina grandi cu miles di hende, bo ta tende con bo yiunan di tera ta canta bo himno. Esey ta e prome emocion cu bo ta biba na e momento ey. Sigui pa e gol cu ta cay, cu ta un gol historico, ha? Corsou ta marcando historia den tur sentido di palabra pa bo hinca un gol contra un ekipo asina fuerte manera Alemania. Dus pa nos e tabata un experiencia inigual, un experiencia cu bo ta bisa bo ke biba di berdad, anto bo kier tabata ta einanan pa bo por a sinti loke e pueblo ta sinti, pero loke hendenan den stadion ta sinti, pero no solamente esey, loke pueblo di Aruba ta biba, loke pueblo di Bonaire ta biba, loke Corsou mes ta bibando, e cantidad di hendenan cu ta bin hunto, e emocion, e yoramento, e contento cu bo ta sinti pa bo pais a score un gol. Y ta un gol historico, anto pa nos e tabata e gol riba tur gol. Si, esey ta sin duda. Nos sa y di parti di gobierno di Corsou, Gabinete Pisas 3, nos minister president, nos ta yama nogmaals un bes mas danki pa esaki. Nos sa cu Aruba ta sostene nos, pero awor nos a wak tambe fisicamente con bosonan ta sigui sostene nos y bisa cu ta hunto nos ta bay Mundial aki, hunto nos ta complementa otro den nos dia a dia, pero tambe bosonan ta sostene Corsou su seleccion. Pa nos ta sumamente importante, un momento hopi bunita cu nos por a biba, anto nos ta wak cu esaki lo keda pasa tambe e mapping cu bosonan a bini cune. Dus nos ta contento cu esey, nos ta yama Minister Wendrick Cecilia un bes mas danki pa e oportunidad y danki pa haci tambe posibel di e forma aki ta mustra liderazgo, ta mustra den direccion cu nos ke wak ambos pais bay, cual ta uni pa nos por logra loke nos tur ke logra. Ta un ocasion hopi special pa Aruba y Corsou den momentonan crucial di cu nos tin e World Cup tambe andando. Mañan Corsou ta hunga, mi ta kere emocionnan ta hopi halto, pero den tur esaki mi ta kere ta bunita gesto tambe di Minister Middelhof, kende a tuma tempo tambe pa bin bishita Aruba den ocasion special aki caminda cu nos ta wak cooperacionnan cu por realisa entre Aruba y Corsou.